Alors, on va intégrer la Lune. Je sélectionne le groupe Toit pour pouvoir placer le calque Lune au-dessus. Je fais Fichier, Importer et incorporer. Et dans le dossier source, on va chercher lune.jpg. Importer. Je vais dès maintenant passer le mode de fusion de ce calque à superposition pour en supprimer toute la partie noire. Et je vais placer la Lune à peu près à ce niveau-là, au tiers de l'image. Entrée pour valider. Je vais redéfinir un petit peu la luminosité de cette lune à l'aide d'un calque niveau. Donc je crée un calque niveau au-dessus, je clique sur le petit picto pour créer ici un masque d'écrêtage. Et je vais mettre les valeurs suivantes. Déjà, je vais assombrir la lune. Donc les zones blanches ici, je vais les passer à 180. Et je vais renforcer légèrement le contraste en mettant ici 30. Ok. Je fais un avant-après. Donc on a une lune qui s'intègre un petit peu plus dans le paysage. Et on va quand même rajouter de la luminosité, une lueur autour. Donc pour ça, je vais utiliser deux calques couleur unie. Donc un premier que je vais placer au-dessus, couleur unie, et je vais mettre la valeur hexadécimale suivante, 7, CA, 7CA, CD9, 7CA, CD9. Donc on reste sur une couleur bleutée plutôt claire. Je clique sur OK. Je sélectionne le masque de fusion et je fais CTRL-I pour le remplir de noir, afin de cacher l'effet du calque bleu pour le moment, et que je vais faire réapparaître par petites touches autour de la Lune. Donc je vais d'abord passer le mode de fusion de ce calque à superposition pour avoir quelque chose d'un petit peu plus lumineux. Je prends l'outil pinceau, un arrondi flou, je prends du blanc, une opacité d'outil à 10%, et par petites touches, donc sur le masque de fusion associé au calque couleur unie, je vais faire comme ça, vous voyez, réapparaître progressivement une lueur bleutée tout autour, jusqu'à déborder légèrement, très légèrement à ce niveau-là. Mais là, je reste vraiment sur le pourtour de l'image. D'accord ? Voilà. Donc là, on peut déjà rester là-dessus. Je vais dupliquer ce calque. Donc je sélectionne le calque couleur unie. Je fais CTRL-J pour le dupliquer. Et cette fois-ci, je vais passer le mode de fusion de ce calque à lumière tamisée pour avoir une lueur un petit peu plus légère. Je sélectionne le masque de fusion de ce nouveau calque dupliqué et je fais... Alors, je sélectionne du noir ici en avant-plan et je fais Alt-Supr pour remplir mon masque de fusion de noir. D'accord ? Donc, je répète, je prends du noir comme couleur d'avant-plan et je remplis de noir en faisant Alt-Supr, l'équivalent de l'outil pot de peinture, pour remplir complètement mon calque de réglage, mon masque de fusion de noir, et toujours avec du blanc, cette fois-ci, un pinceau en arrondi flou et une opacité à 10%. Je vais faire réapparaître l'effet de ce calque sur les zones un peu plus éloignées de la Lune. C'est-à-dire qu'on aura une lueur, mais un petit peu plus discrète, puisque le mode de fusion lumière tamisée est un petit peu permet d'avoir quelque chose un peu plus léger. D'accord ? Et là, je peux me permettre d'avoir une lueur bleutée assez légère qui déborde du toit et de la zone d'influence rapprochée de la Lune, d'accord, de la lueur vraiment forte de la Lune. Donc c'est une sorte de lueur brumeuse un peu plus légère. Voilà. Ok. Je fais un avant-après, vous voyez, c'est léger, mais ça fait le travail. Ça permet d'avoir une lueur plus douce à ce niveau-là. Une fois qu'on a fait ça, eh bien, on sélectionne tous ces calques et on fait CTRL-G pour les grouper. Je double-clique sur le libellé du groupe et je l'appelle Lune. On enregistre cette étape et dans l'étape suivante, on va intégrer l'avant-plan qui se trouve ici avant d'entamer le travail du sujet principal qui se trouve ici. Donc je vous dis à de suite pour la suite.